Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, aijja mongolbar, 4 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Turkir hókumotor modot Rohingya refugir. JFMR arós Bormar kuduroti tel gesor sáñza. Afganistánor búsola hámla, dazen maincór moot. Mok hátiyar dóijjore thaiyar elan, Arkanore hefazot rakíbar trenin. Bangladecór BNPr elan, búthor hissá. Fortify Rights-or Mubarek Timur ASEAN-or membar. Bangladec Turkir boiṭok, Rohingyar hálotore saibór. Bangladecór hókumotor toiyari bekanuni mobail sim bon goríbar faisala. Aijjar hóboror húlasa. Turki President Erdoganor hókumotor parliamentor zimmadar Mehmet Akif-or torfóttun Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus edde Turkir hókumotor dhail loiyóna mocwara goijjé de ibár modde Turki edde Bangladec loi miliyóna decóre torki gorí zaibolla de cántir torof decór radar bút Prime Minister gorí faribólla buli Turkiye modot goríbo de híyanor fúañtiyóna Bangladec Cox's Bazar kemor modde Bormar genocide hái lamba thaim foijjonto perecani hálotor modde duk fadde e Rohingya refugee ókkolore Turkir hókumotor dhaittor hottún modot gorí zaibolla buli NGO dhaik ókkol loi mocwara goijjé de híyanor fúañtiyóna Turkir hókumotor hottún Rohingyalla hámica modot gorí nizor decót wafes cántir torof zai faribólla buli Bangladecóre sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Turki Bangladec report. Myanmar Military Council-or torfóttun kuduroti tel edde ges tulé de zibá Mogi kompani hóde ibáre héndilla international de British hókumotor torfóttun sanction pabondi lagaiyóna sáñza di zaibolla buli JFM, Justice for Myanmar-or thaiyar director Radana Maung-or torfóttun UN edde international thair hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla Mogi kompani íbattún Borma héndilla US dollar miliyonor uore foijjonto beca beci faida ókkol hásil gorína héndilla kessú baár decór kompani ókkole Mogi kompanittún tel ges tulí di íbat militaryre faida gorí der, modot gorí der, military thiañ ín loiyóna héndilla decóttar gura fán edde decóttar uore beca beci zulum gorí aiyé de héndilla kompani íba Bormar militaryre sáñt no dibálla de, militaryr uore sáñza dibálla de, kompani hínore mumikká duniyair torfóttun saf dibálla de, Mogi kompanir zoriya military ókkolor beca beci faida hásil gorína kudurotir héndilla sis ókkol besiyóna hátiyar edde héndilla militaryr bajetore dhoóñr gorí fare de kompani ibáre beca beci sanction lagon zoruri buli yó aros goijjé. Yián óiye de JFM report. Afganistánor modde kudurotir 6.4 earthquake búsal onor zoriya héndilla beca beci manúic ókkol mara giyé, zohómor gáli óiye buli yó héndilla Afganistánor ministry office-or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna Afganistánor Talibanor hókumotor torfóttun beca beci perecani zahér goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla sófuainor uore foijjonto búsal baiyé de zibá niki Mazar-i-Sharif hóde mosóit yían báñgonor zoriya héndilla beca beci manúic mara giyé ar mosóit yían lussán óiye de yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modde búsal onor zoriya 20 zonor uore foijjonto maincór moot óina 600-or uore foijjonto héndilla jan zagói de héndilla zohómor gáli óiye buli yó Talibanor hókumotor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna búsale hámla goijjé de éçe bútore Baka, Kandahar héndilla Jawzan hóde zaga ínot beca beci lussán óiye de yíanor fúañtiyóna héndilla din bodin kudurotir mosibot faní banadde héndilla búsalor loiyóna beca beci Afganistánor bútore mukabela gorá foredde ibát manúic ókkolor jan mal ókkol hárai zargói, ar sáre torfóttun goribor hálot mukabela gorí za foribó buli yó hoiyé. Yián óiye de Afghanistan report. Myanmar Arakan State Maungdaw elaka modde asé de Mru Kami ta hóde ítarare Mog hátiyar de zire zaittor hottún dakiyóna. Héndilla muúmikká Rohingyar hátiyar de zire zai freedom fighter ARSA ttor hottún cóorore kobza gorí loi zaibou de hálotor uore elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. ARSA r becá-becí takot bari aiyé de yíanor uore héndilla ARSA r bahana diyóna. Murung edde oinno koum ókkolottún Mog hátiyar de zire zair fúañtiyóna. Hátiyar dóri Arkanore sóli rakónor modde modot gorí saibolla buli Mog hátiyar de zire zai ókkole Murung ókkolore zaikké de yíanor fúañtiyóna. Héndilla kessú Murung ókkol ehón bicí sintar modde asé buliyó héndilla perecanir sáte report goijjé de yó héndilla Burmese media modde asé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde ARSA r hálot becá-becí lorasora bari aiyé de yíanot Mog ókkol héndilla ziín niki Mog hátiyar de zire zai ókkole Rohingya ókkolor uore héndilla bútujja becá-becí saf ókkol dedde héndilla asé buliyó Arakan Times or modde report goijjé de yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde Arakan State or bútore Murung edde, Kaming edde, ta edde, Rohingya edde, oinno Rakhine ókkolottúno Arkanore hefazot rakónor modde beggínottún sáñt diyóna. Arkanore hefazot rakíbolla de, military hamla goríbolla de, héndilla Rohingya freedom fighter ARSA ttor hottúno hamla gorí zaibou hoódde inor uore mukabela goríbolla buli beggínottún sáñt diya foribóu buli hoi Mog hátiyar de zire zai Arkanor bútore asé de beggínore aros gorér. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecór modde aiyér de noiya bosór 2026or modde decór razar Prime Minister bút gorí zaibou buli hoi elan goijjé de yíanor modde Bangladecór furan Prime Minister BNP Bangladesh National Resource Partyr zimmadar Begom Khaleda Ziattor hottún 17 bosór baade héndilla ziyólor de biyaram loi mukabela gorí gar aramiyotor hálot gom ói aiccé de yían loina muúmikká héndilla decór razar bútholla hissá loina mukabela gorí zaibou buli hoi aziya elan goijjé de yíanor fúañtiyóna BNP daittor hottún héndilla 200or uore foijjonto manúic muúmikká búthor modde héndilla hissá loi zaibolla buli party namor manúic ókkolor aziya namore elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecór bútore muúmikká decór razar Prime Minister bút goríbou de íbar modde becá-becí manúic ókkol BNP daittor hottún hissá loiyóna mukabela gorí zaibou de íba. Héndilla muúmikká decóre cántir torof de decótte fosón goré de torika loi bút gorí zaibolla toiyarit loiyé de yíanor uore de BNP torfóttun muúmikká decór bútore cánti boni aibolla de muúmikká bútholla nam garam elan goijjé de hítarare cántir torof decóttar hefazotor uore ham horos goríbolla buli BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de BNP toitta zimmadar Mister Tarek Rahmanor torfóttuno elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Fortify Rights or torfóttun héndilla Timor hóde dec yían becá-becí gorifor hálot óileyo ASEAN or member boni faijjé de yían ekkán Bormar decóttolla ekkán kamiyabi hásil goijjé ar becá-becí cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañtiyóna. Timor hókumotor Prime Minister Gusmão de Timor President Ramos or torfóttun muúmikká ASEAN or member boniyóna Bormar decótte ókkol zulum hádde ítarare azad goríbolla de Bormar zalem military council or zai ókkolore héndilla ICC International Criminal Court de ICJ de duniyar High Court or modde tuli sáza di fare de héndilla torika loi Timor hókumotor torfóttun Borma decóttar fúañti modot gorí military re saf dibolla de héndilla 2017or modde Rohingya ethnic minority r uore genocide de Borma decóttar uore yó kotole am becá-becí zulum gorí de héndilla military ókkolore saf dibolla héndilla Fortify Rights or torfóttun Timor hókumotore yó aros goijjé de yíanor fúañtiyóna. Borma decóttar uore muúmikká sóiyi democracy boni aibolla buli Timor hókumote ASEAN or fúañti modot gorí yó saibou buli yó hoiyé. Yián óiye de RCN Timor report. Bangladec Cox's Bazar kemor modé Rohingyar zimma loiyóne ham gorí aiyé dé zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commissionor zimmadar Mister Muhammad de héndilla CRC de NGO de insaniyotor hókor dhaikko loi héndilla Turkey President Erdoganor hókumotor delegation dhaikko Cox's Bazar kemor halotor saibólla sófor goijjé dé íbar modé RRC dhaikko loi mocora gorí Rohingyattu ki ki una asé, mumkin Rohingyalla ki ki modot gora zaibo, yíanor uore Turkir hókumotor dhail loiyóne mocora goijjé dé híyanor fúañti Rohingyar fúañti hámica Turkiye modot goríbo dé híyanor fúañti na ehónor thaimor modé kemor halot mumkin hóraf ói aiyé dé híyanoré mumkin cántir torof bonibólla de ration homi aiyé dé hínoré yó barái zaibolla buli mumkin héndilla Turkey Parliamentary Delegation íbar loi mocora goijjé dé híyanor fúañti na héndilla NGO ókkol Bangladecor kemor bútore héndilla cántir torof ham horos gorí Rohingya ókkolore modot gorí faribólla kucíc gorí diyan diyana zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé RRC Turkey report. Bangladecor Telecommunicationor Minister Ahmador torfóttun 2025 Decemberor 16 tarikor dinor bútore Bangladecor bútore héndilla bekanuni mobail ókkol beser, sim kard ókkol beser, ziín niki hókumotor héndilla kanunor registaror modé nái dé bekanuni héndilla mobail ínoré ban gora zaibo buli yó Telecommunication Minister de héndilla Bangladecor hókumotor technology ham goré dé héndilla hókumotor dhaiye elan goijjé dé yíanor fúañti na héndilla bekanuni mobail ókkol beser, héndilla sim ókkol beser, híinor zoriya beca beci Bangladecor bútore hóraf crimes ókkol de héndilla beca beci duniyaiye fosón no goré dé héndilla ham ókkol boni aiyé dé híyanolla buli na mumkin héndilla bekanuni hókumotor daiyar modé nái dé mobail ínoré automatic ban ói zagói dé héndilla system loi ham goríbo buli yó Bangladecor toitta hókumotor zimmadaror torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na bekanuni héndilla mobail ókkol beser dé ziín niki hókumotor kanunot nái dé híyan ekkán beci decólla luksán boni aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media Team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.